Selamat berjumpa lagi saudara. Ini ada kerjaan motor Beat ini dengan kode mesin K44. Ini kalau dibuat jalan terkadang ada suara seperti ngorok-ngorok, kadang hilang, kadang ada, kadang hilang, kadang ada. Tapi kalau muatan berat pasti dia bunyi. Ini semuanya sudah saya buka. Nah, ini ada yang rembes, hasil askruk biasanya. Kita buka. Nah, ini rupanya, ini berkarat. Nah, ini berkarat. Rupanya rumah Rolo. Coba. Nah, aus. Nah, berkarat kan. Nah, kocak. Apalagi buat jalan. Ini di antara penyebabnya. Ini benar kotor, tapi ya tidak menyebabkan suara kasar. Nah, ini masih aman, tinggal kita bersihkan aja. Ini kita cuci dan ini kita ganti. Coba rollernya kita lihat, rollernya nih sampai berkarat, kita bersihkan aja. Nah, ini yang tadi, terus kita ganti yang baru aja. Memang aus harus diganti yang baru. Ini seperti di video saya biasanya ya, jangan dilepas dulu tapi dibersihkan dulu. Setelah dibersihkan baru dilepas. Nah, kita lepas dengan snap ring. Kita congkel. Ganti yang baru ya, punya KVB. Kita ketuk pelan-pelan. Kalau nggak ada alat, kita gunakan bautnya yang tengah-tengah sini.
Ini diganjal-ganjal, diganti. Nah, ini kita ganti. Lihat, ini panjangnya harus sama. Nah, ini sudah dikasih gres semuanya. Ini menghadap ke kiri seperti biasa. Kita pasang. Ini sudah dikasih gres. Ring yang besar kondisi 19. Terus ini ring yang lebar.
sudah selesai, kita tutup. Paling panjang untuk seperti ini, bautnya semuanya sama. Nah, sudah halus. Sekian dari saya, semoga bermanfaat untuk Anda. Bila ada kurang lebihnya, mohon maaf dan terima kasih.